Bismillahir Rahmanir Rahim. Te aijja añárar dóros odde 10 lombor diyuwa, Qaidatul fi'lil mudari'i ma'luman. Fe'le mudare ma'lumor kaida. Toi yián noiya ekkán cúru óddiya. Foóila añára mazi foijjí duwa, te mazi foijjí fúrai giyói. Fa'ala, fa'ala, fa'alu, fa'alat, fa'alata, fa'alna, fa'alta, fa'altuma, fa'altum, fa'alti, fa'altuma, fa'altunna, fa'altu, fa'alna. Toi añára ibá fori félaiyí, tóile mizanor eddók fori félaiyí. Fa'ala ze mazi siga añára fa'ala, fa'ala hoiyóre foijjí. Ibá óilde mizan eddók ói giyói. Zattún ibá mukiyadi mohós asé, yad asé, mohós asé, híte mizan eddók foijjé. Te aijja añára areggúa forir, ibá foillé mottor mizan fúrai giyói. Zibá añára ki fe'le mudare hoi. Fe'le mudare foijjí de óile yá mizan yá eddók fúrai giyói. Tóile gura mizan fúrai giyói de, gura mizan duwa gardanor uore, duwa tosrifor uore. Fa'ala, fa'ala, fa'alu yó uggúa, ar uggúa aijja foijjonto ibá yá. Zibá añára lamattú ki dekíra? Yaf'alu, yaf'alani, yaf'aluna. Ibá óilde mudare. Yaf'alu, yaf'alani, yaf'aluna. Wahid muzakkar gaib, wahid beggún. Ín beggún tasniya ya, ín beggún jama ya. Tóile wahid tinnó gaiba, hé, sóuwa gaibolla ya. Ar sóuwa házera, ar duwa mutakallima. Amar tinte duwa muzakkar, ín muannas. Ín muzakkar gaib, ín muannas gaib. Ín muzakkar házer, ín muannas házer. Ín mutakallim ere. Er gaib házer nái, mutakallim. Ín muzakkar ó muannas ó, íba muzakkar ó muannas ó. Dinúwa er bútore asé. Ella uggúa maham ói giyói. Te añárattú ibáre age ki gorá foribó? Zut gorí yad gorá foribó. Yaf'alu, yaf'alani, yaf'aluna, taf'alu, taf'alani, yaf'alna, taf'alu, taf'alani, taf'aluna, taf'alina, taf'alani, taf'alna, af'alu, naf'alu. Te añára kaida foribár agottún ibáre mukiyazi gorí féla foribó, hoilla mukiyazi, sura gorí, toratori hoibá de éilla ówa foribó. Yaf'alu, yaf'alani, yaf'aluna, taf'alu, taf'alani, yaf'alna, taf'alu, taf'alani, taf'alna, taf'alina, taf'alani, taf'alna, af'alu, naf'alu. Ehílla gorí yad ówa foribó. Tóile añára kaida foijjum de. Noóile kaida foillé nobuzíyo. Te ar ehón aiyér kaida, ammá aiyér ela. Te ere ki hoór? Te húlasa, añára mudare hoó de yar banaiyum de, óde mazittún. Añára fa'ala banaiyí diya, añára cúde fa'ala banaiyí de. Fa'ala, fa'ala, fa'alu, híin no banaiyí. Hare banailam de cúde fa'ala, fa fata, ain fataha, lam fataha, fa'ala. E tinnó hóruf banailam de añára mosdorottún. E tinnó hóruf banai baade e fa'ala wahid muzakkare gaib zibá asé íba banailam diya. Híbar ahérottún alif diyí, wa sakin diyí, fa'ala, fa'alu, ta mazé sakin diyí, ahérottún aníyore fa'alat, ta alif diyí, fa'alata, nune moftu diyí, fa'alna, fa'alta, asó ta diyí, taye moftu diyí, fa'altuma, tuma diyí, fa'altum, tum diyí, fa'alti, ti diyí, fa'altuma, tuma diyí, fa'altunna, tunna uggúa diyí, fa'altu, tu diyí, fa'alna, ói nun alif diyí. Iín de añára fisé diyí de, te añára banai de cúde hare, fa'alare. Ehón amatta fa'ala zibá asé, híbattún añára ki banaiyum? Mudarere banaiyum. Keéngorí banaiyum en hoilé, hamdiyan. Hodún cúruttu ana fore, fa'ala asé diya, fa'alar cúruttu dún ainnúm, ahérottú dún ainnúm. Cúruttu ainnúm de mudare banaibálla. Ahérottú ainnúm de wahid tasniya jama banaibálla, gaib házer banaibálla. En kiyal goijjum. Tóile yá cúru gorí, incállah. In aradta, zodi tui erada gorós, an tabniya, banon, al mudari'al ma'luma, mudare ma'lumore. Zodi tui sós mudare ma'rufore banaito, tóile ki goittám? Fa, tóile, awrid an. Awrid mani ainto hoódde. Alal madi al mutlaqi, madi mutlaqor uore. Fa awrid an. Alal madi al mutlaqi, madi mutlaqor cúruttún diya. Harfan maftuhan, harfan maftuhan, zobor ola hóruf, zer ola no, Zer diya hóruf no, fec diya hóruf no, zobor diya hórufore an. Hontú aintam, hóruf de ek kom 30cúa asé falla, alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, in hóruf no né, beggún aintam, no, hóde min ataina, ataina bútottu anibi de. Ta ataina mani alif uggúa asé diya, híba, ta, ya, nun. Alif, ta, ya, nun. E sairgúa asé to, sairgúattún uggúa uggúa anibi diya. Ainto hoiyé de re, ainlam. Ki hoiyé de? Fa aurid, tóile an, alal madil mutlaqi, madi mutlaqor cúruttún, madi mutlaq honnúa íba? Fa'ala, fa'ala. Hare aintam cúruttún, harfan maftuhan, zobor diya hórufore, zer diya no, fec diya no. Hóruf hontú loitam, 30cúa guna loitam no, sairgúattú loibi de, min ataina, alif, ta, ya, nunottú loibi de. Tóile fa'ala, fa'alare, tóile cúruttu alif ainle, af'ala, ta ainle, taf'ala, ya ainle, yaf'ala, nun ainle, naf'ala. Ere fa mogor zobora. E yián hoi dera. Fa askin fa'ahu. E madir fariya jozom de, sukun de. Mane, fa askin fa'ahu. Madir fare sukun de, or kela fa'ala óile, ar zodi alif ainle, af'ala, mane, taf'ala, yaf'ala, naf'ala, hén no óibo. Toi yót ki gor? Fare sukun de fela. Sukun di modde ki de? Af'ala, taf'ala, yaf'ala, naf'ala, no óiyo. Buzítto, mashallah. Warfa lamahu. Ó lam uggúa asé de, fa'ala amar lam uggúa nai, e lamore de fec de. Tóile af'alu, tóile taf'alu, yaf'alu, naf'alu, you know? Warfa lamahu. E madir lamore ki de? Fec de. Age de zobor accíl. Fa askin fa'ahu. E madir fare jozom de. Ki age de fataha accíl, fa'ala óiyore, iba jozom de. Ar ekká ham gor. Warfa lamahu. Te iba lamore ki de? Fec de. Tóile ki ye? Af'alu ye. Yakun mudari'an ma'luman. Tóile ki ói giyói? Mudari ma'lum siga boni giyói. Tóile ain kalma hotá no hono, fare sukun dito hoiye, lamore fec dito hoiye, ain kella, ainore tin diya faribi. Ainore zobor de goi, zero de goi, fec de goi, baf hísabe iba. Ainor hono ki nai, hotá nai. Tare ettu buzi aiccí to, mashallah. Mithlu yaf'alu. Tara mithlu yaf'alu. Age eddur sai tóile. Lekí lekí sai. Tara yar lekíyum. Iba ki hoijje diya? Fa'ala. Fa'ala. Ye fa'ala no, madir wahan gaib siga no. Tara cúruttu ki ainto hoiye? Zobor ala hórufottún, atanattú hono uggúa no. Te tara ki ainni? Alif re ainni. Alif re aini baade afa'ala óiye. Nun anile kella, ta anile kella, tafa'ala. Ya anile yafa'ala. Nun anile nafa'ala. Tente hoóde fa askin fa'ahu. Fare hoóde ki de? Jozom de, dilam. Jozom di modde ki óiye? Af'ala. Hó lamore hoóde fec de. Fec dilam. Ya ki óiye? Af'alu. Tóile ta loi fori taf'alu. Ya loi fori naf'alu. Yaf'alu. Nun loi fori naf'alu. Tara hingilam, buzi failam to, mashallah, yián. Tóile ya sai. Tóile ya saiyum de, yián fura giyói. Tóile ya ki ói giyói? Mithlu yaf'alu ói giyói to. Iba ki accíl? Fa'ala accíl. Cúrut añára ya uggúa niya, fare jozom di, lamor fec di, yaf'alu ói giyói. Tóile yala alif hare ditam, ta hare ditam, ya hare ditam, nun hare ditam, monzakka ze mone ditam hoódde na, no faribi. To siga hoó asé beggúne 14 nai, wahid muzakkar gaib, tasniya muzakkar gaib, jama muzakkar gaib, 14 siga asé to, e 14 siga sai yala. Summal hamzatu minha. Tarfore hamza hoó diba here bútottún. Tarfore hamza hoó dibare minha. Here bútottún mani ataina bútottún. Lil wahidil mutakallimi. Wahid mutakallim olla de. To wahid mutakallim hoó diba ki? Muzakkaran, muzakkar estemal, aw muannasan, ya muannas estemal. Tara ki banai tóile af'alu. To ki fara banattún? Af'alu. Iba hore? Hoddúr diba af'alu? Ei baiya, ibá ki af'alu. Age ki accíl? Fa'ala accíl. Cúrut alif fainní, far zon di, lamor fec di, af'alu. Ibá wahede mutakallim. Fa'altur zagat af'alu wahede mutakallim muzakkar o muannas o. Tóile añára uggúa faiyí. Tóile ta kiyólla ya? Ere ta uggúa asé de, ta kiyólla? Wat-ta'u li thamani siyagin. Tare añctho sigalla. Li thamani siyagin. Ere ta uggúa asé de ibáre añctho sigalla aníbi. Muzari ho sigalla? Añctho sigalla. Añctho siga ín ki ki? Lil wahidil gaibi. Uggúa wahade gaibolla. Wahade gaibolla en hoilé, wahade gaibo ki? Wahade muannase gaibolla. Walil musannati, ar tosniya muannasolla. Tosniya muannas gaibo uggúa asé de, e tosniya muannas gaibolla. Toi gaibo dui sigalla aníbi er age. Lil wahidil gaibi mani wahade muannase gaibolla, walil musannati mani tosniya muannase gaibolla héen hoiyé de. Te añára misal maze sai ela. Ín ho, ei diya. Ibá taf'alu, ibá wahade muzakkare gaib, tosniya muzakkare gaib, jama muzakkare gaib. Tóile ibá wahade muannase gaib, tosniya muannase gaib. Tóile taf'alu kiyólla aiccé? Wahade muannase gaibolla cúdu ta diyé aññí, taf'alu. Tóile taf'alani tosniya muannase gaib. Tóile dui sigalla faiyí no, añctho sigattú ho siga faiyí? Dui siga faiyí. Tar ho siga? Só siga asé. Só siga ín ekkoroma házaror só siga naiya, e beggúla dima. Ín de gaibor só siga iya. Gaibor só sigattún dui siga ma ta aiccé ya. E wahade muannase gaiba de, tosniya muannase gaiba. Te házaror só siga asé diya, beggúnor ma de yala. Taf'alu, ta aiccé. Taf'alani, cúdu ta diyós. Taf'aluna, ta diyós. Taf'alina, ta diyós. Taf'alani, cúdu ta diyós. Taf'alna, cúdu ta diyós. E házaror só siga mare cúdu ta keénni? Ta ainní. Tóile wahade mutakallimalla alif diyé cúruttún, só siga mare ta diyé. E muannase gaibor dui siga iya, wahade muannase gaib, tosniya muannase gaiba. Házaror ebbe só siga beggúnot diyé. Wahade muzakkare házer, tosniya muzakkare házer, jama muzakkare házer. Wahade muannase házer, tosniya muannase házer, jama muannase házer. Beggún mara ki diyé? Ta diyé. Te añára iyáre aiyé. Tóile ere ki hoiyé de añáre, ta aiyé de añctho sigalla hoddúa, wahade muannase gaibolla, tosniya muannase gaibolla. Duwó giyé. Wali sitti siyagil khitabi. Wali sitti sówa siyagil khitabi. Hétabor siga sówalla. Hétabor siga mani házaror siga. Házaror siga añára sówa no fori, e házaror siga sówalla. Hétab mani házer. Házaror siga sówalla. Sitti hoóde sówa, siyag hoóde siga, hétab hoóde házar. Ehón dahá diyé de eri. Tóile ho siga ói giyói ela? Añctho siga ói giyói. Toi ya kiyólla? Wal ya'u li arba'i siyagin. Ya ibá de sair sigalla. Sair siga ín ki? Lil gaibis salasati. Lil gaibis salasati mani muzakkar gaibor tinnó siga asé de hínolla. Toi muzakkar gaibor tinnó siga ín ki? E ín eriya. Ibá óilde wahade muzakkare gaib, tosniya muzakkare gaib, jama muzakkare gaib. Te muzakkare gaibor tin sigalla aiccé né? Yaf'alu, ya aiccé. Yaf'alani, cúrut ya aiccé. Yaf'aluna, cúrut ya aiccé. Ar uggwá jama muannase gaiba. Yaf'alna. Iyá zodi wahade muannase gaib óile, ibá tosniya muannase gaib óile, ibá jama muannase gaib no né? Sair siga faiyé né ela? E sair siga hína. Tóile sair sigalla ki aiyé? Ya aiyé. Tinnó muzakkar gaib, wahade muzakkar gaib, tosniya muzakkare gaib, jama muzakkare gaib, ar uggwá jama muannase gaib. Te ki, ere ki hoiyé? Lil gaibis salasati, muzakkar gaibor siga tinnólla aiccé, ín dahái felaiyé. Ar uggwá wa jam'il muannasil gaibi. Jama muannas gaib uggwá asé de, híballa aiccé, ibá honnúa? Yaf'alna. Ya, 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 fura giyói. Nun kiyólla? Wan nunu li jam'il mutakallimi. Nun hoóde ibá jama mutakallimalla. Endilla añára mesal ki faiyí? Naf'alu. Naf'alu deikkí né? Naf'alu. Tóile alif ó sigalla aiyé diya. Af'alu wahid mutakallim. Nun ho sigalla de, sigalla diya. Naf'alu jama mutakallim. Ya ho sigalla ye, sai sigalla. Yaf'alu, yaf'alani, yaf'aluna, agun yata eriya, yaf'alna. Ta ho sigalla ye, ancto siga, házar só siga, gun aginiya, ya du siga ya. Tiya bora sara to giye. Añára ya bora goi di felai, onike gucca no óibo. Kiyóre bec hom diya giye deri? Yano, yan ekka betalai duwa. Tóile nun aiyé de jama mutakallim alla. Te jama mutakallimor bútore ki ki asé? Hóde musanna, tosniya asé ibar bútore. Iye, au jama'an, jamai asé. Zakaran, muzakkar asé. Au unsa, muannas asé. Tóile tosniya muzakkar, tosniya muannas, jama muzakkar, jama muannas, sair siga asé ibar bútore. Iyala tóile añárattún cúrur ham fúrai giyé. Har ham fúrai giyé de iyala, cúrur ham hótom ói giyé. Foila muzare siga banai felaiyé. Hoddúr foijjonto óiye de, eddúr loi muzare siga banai felaiyé. Banai banai yián tuli diyóre, bora sara gori diyóre hoddúr aiccí añára, eddúr foijjonto aiccí. Yián bora sara dói giyé. Alif siga dilam, wahid mutakallim, nun siga dilam, jama mutakallim, ta dilam de ancto sigare, házar só siga, gaibor du sigare dilam, wahid muannas gaib, tosniya muannas gaib, ya dilam de sair sigare, muzakkar tin siga, untugga jama muannasor gaibor ek siga. Bora sara to giyói. To ya añárar hoito saádde, cúruttu de ham ói giyói. Ahérottú de yaf'alani hér nun nuan ya, tosniya mariya. Taf'alani, alif ode nun aiccí, alif ode nune kosra. Taf'alani, alif ode nune kosra ya. Ere taf'alu lam dara na fel de. Mane fa'alattú na tui taf'alu banai de re, ahérottú amar alif ode nun in hon toilo. Taf'alani, thík na? Tosniya siga sairgán niya, sairgán ma ahérottú ki aiccí? Nun aiccí no ya? Nun hó aiccí? Alif ode nun aiccí no? Inor hóde nun erabi. Nun erabi. In nune moksur, alifor bade aiccí, inore ki hoó? Nun erabi. Nun erabi mane erab in. Zilla añára ahérottú fec di diya, fec no di, in erab no ne, zobor zer fecore ki hoó? Erab hoó. Zobor zer fecore hóde erab. Sukun asé, in ki erab. Tóile yá yó kaannu, kaanna ina erafa. Ene nun hóde diba, yá kosra erab no yá amatte yá. E nun ziba asé iba yá erafa. Nun kosra iba erab, iba erab, iba erab. Mani mani loiba de, iba yó zobor zer fecor bútottu nune kosra hóde iba. Tóile tosniya sair siga ma añára ki diyum? Kosra ki diyum? Nune kosra diyum, nune moksur diyum. Yá fai no? Híndilla aiyóre yaf'aluna mar ki goijjé añára yá? E wanu diya. Ahérottún jama muzakkar gaiba. Híndilla jama muzakkar házerottú ki di? Wanu di. Ere yaf'aluna, ere taf'aluna ya. Jama muannas mar kalla, ahérottú nune maftu yaf'alna, iba kalla taf'alna. Ahérottú ki di? Nune maftu di. Wahid muannas házer asé de, ahérottú ki di? Ya sukun nune maftu di. Makuttú kosra di. In zin lam kalmar bade aiccí, inor hóde erab. Inor nun erabi. Inor ki hoiyum? Nun erabi. Hon nun hoiyum de? Ahérottú di di inor ya. Sai yían ekka sai. Ere kitab ma ki hóde sai yala. Yere hóde, wa alhik, lahek gor. Alhik mane lahek gor mane ahérottú ani de. An-nunal i'rabiyata. Hare? Nun erabiyare. Ya nun erabiya hon nun hoiye? Ahérottú nunor mazé zer asé, nunor mazé zobor asé, hílla nun uddún no dahái, lam kalmar bade, inor nam óile nun erabiya. Nun erabiya lahek goribo de, al maksurata, zer diya, yaf'alani, taf'alani, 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 tosniya mazé zer diya nun no dahái, e nun erabiya al maksurata, nun erabi lahek goribi, ze nunnun ki, ze nunnunore kosra diya, zer diya. In hore dibi de, bil musannayatil arba'i. Óde tosniyar ho siga loi re, sair siga loi. Bil musannayatil arba'i. Sairgó tosniya loi. Sairgó ki loi? Tosniya loi. Te añára sairgó tosniya faiyí né re? Faiyí félaiya. Yaf'alani, tosniya muzakkare gaib. Taf'alani, tosniya muannase gaib. Taf'alani, tosniya muzakkare házer. Taf'alani, tosniya muannase házer. E sairgúa mazé nune kosra diyé né, Nune kosra inore ki hoó? Nune erabiyya maksura. Sairgúa tosniya loi ki goijjí? Añára hás goijjí. Tó sair zaga fúraiyé. Ar ki hoitó sai? والنون المفتوحة. Ere nunul erabiyya no hodiri, añára yián hoiyúm né, والنون الإعرابية, e nuna zobor diya foribó niba, nuna fora foribó kiyólla, alhikor mofula. O, yián tó yián hoiyé de, وألحق النون الإعرابية المفتوحة. Hóde nun erabire de zin ki diya, zobor diya. Horé ditam, بجمعي مذكره. Hóde muzakkaror jama dinúa mare. Jama'ai mani duwa jama, muzakkar mani muzakkar, hi mani hítariri, sigariri. Tóile, والنون الإعرابية المفتوحة. Nun erabiyya zinor zobor diya giyé, ín horé ditam añára? Hóde بجمع مذكره ومخاطبته no ya, مخاطبته, mukhataba, to amma zobor diya foribó, munasaba, mufa'ala, ba mufa'ala masdar ibá. بجمع مذكره, hóde muzakkaror duwa jama mare de. Hóde muzakkaror duwa jama ki ki? Uggúa óilde gaib niya, ar uggúa مخاطبته. Ar hóde sigar ki? Mukhatabate dibi. Ílla ki asé saiyala. E dikkó niya, يفعلون ammar ki diya añára? Nun maftuh dine, ibá jama muzakkar ki? Gaib. تفعلون ammar nun maftuh dine, ibá jama muzakkar hadir. Ere en hoi duwa, مذكره ومخاطبته hoi duwa, e mukhatab ibáre hoó diya, تفعلون hadir ki hoó? Mukhatab hoó. Ar mattaccún, ar uggúa horé ditam. والنون, yáde والنون ariya. والنون, e nun ar uggúa asé, ibá lahik goríbi de, جمعي الإناث. Muannas duwa jama nai, duwa jama asé duwa, jama muannas gaib ar jama muannas hadir. المبنية, aró ki hoór? Mabni buli hoór. Mabni kiyólla, e يفعلن de, تفعلن de, uggúa ahér nun duwa asé ya, hín mabni. Hín lari no fare. Kiyá mabni de fare na? E añára فعلن، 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 فعلتن hoiyóre mazi mare no, فعلن no hoiyóre, jama muzakkar gaibore فعلن hoó, jama muannas hadirore ki hoó? فعلتن en hoó. Hér nun duwa nai, hé nun hín asól mare. والنون جمعي الإناث. Jama muannasor nun. Jama muannasor dini jamar nun. Muannasor dini jamar nun. Tóile jama muannas gaib ar de, jama muannas hadiror nun en duwa. المبنية, ze dino ki mabni, ín murob no, zobor táibe. Tóile hér ki dim añára? Nun duwa diyum. Nun duwa ín ki ki di saiyala. Horé horé di, يفعلن, nun maftuh óiye na, تفعلن, nun maftuh óiye. Ín óilde jama muannas. Dine mabni, no loribo, ín mabni mani zindigi bór moronor baade yó nun or zobor táibo duwa. Ar uggúa ki asé? تلحق بالمضارع كما لحقت بالماضي. Yián keén hoiyé de? Ere hotá ekkán táki giya. والنون المفتوحة, nune maftuhare diyum, بجمع مذكره, muzakkaror dini jama mare. Tóile يفعلون، تفعلون age. ومخاطبته mani wahade muannas hadirot nune maftuh diyum, hén hoiyé de. Hotá en goli giyé de. Ere تفعلن asé diya, e تفعلن mare ahérottú ki diye, nune maftuh no diya, ya wahade muannas hadirot nune maftuh diyum, hén hoiyé de hotá. Yián hotá goli giyé attún. Yián ya buzí aiccí to, jama muzakkar dini nune maftuh diyum, wahade muannas hadirot nune maftuh diyum. Agó نون جمع الإناث المبنية, jama muannasor dini jama mare ki diyum, nune maftuh diyum. يفعلن، تفعلن. تلحق بالمضارع كما لحقت بالماضي. Hén ki hoiyé de? Jama muannas asé duwa, يفعلن، تفعلن. Hér lahik óibo nun dini uwa muzari mare, zinda lahik óiye mazi mare. Ke فعلن، فعلتن hoódde nun asé to, din ahérottún فعلن nun maftuh. فعلتن hoódde re, تن, na, nun maftuh ahérottún nai, Íbari. Hode lahek óibo, muzarator nun hín, zinda lahek óiye mazir mare. Taré enle buzí faijjí, te misal añára aiyóre kúlasa yián zani félai to, macállah, ki zainní hoilé, muzarar ahér hál zainní. Ki zainní hoilé tosniya sairgúa mazé nune moksurore diyum, nune moksur hosígat aiyé, sair sígat, nune moftu hosígat aiyé, jama muzakkare gaib, jama muzakkare házer ya duwá. Wahade muannas házer ya uggúa, tinnúa. Jama muannase gaib, jama muannas házer ya duwá, fañssúa. Fañssúa mazé nune moftu aiyé, sairgúa mazé nune moksur aiyé. Kintu yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina nune moftu no aiyé, iín mobni no, iín fori zaibói. Iínore yaf'alu hé nun félai dibo, hoddúr fori bade. Kintu yaf'alna diya, taf'alna nun asé diya, e nune moftu iín mobni, iín no foribó, iín no foribó. Zeilla mazi mazé nun accíl iín, ere muzat iín accé de. Ere jama muannase gaib mazé nun asé, jama muannase gaib adde házer mare, ere muzara jama muannase gaib adde házer mare ki nune moftu asé, hotá yián eddur forok goijjé diya. To kúlasa añára eddur buzí faijjí, te incállah aggúa video mazé ere ekkán aggúa buzíyum deri. Iín lekí lekí diya foitto, video lamba zagói dibo.